Hverastrýturnar frægu í Eyjafirði, ein af neðansjávarundrum veraldar. 2 45 metra háar strýtur og aðrar minni. Af stóru strýtunum tveimur toppurinn á þeirri sem hærra stendur 15 metrum undir yfirborðinu. Upp kemur 75 stiga heitt vatn, líklega 100 lítrar á sekundu. Hverastrýturnar hafa myndast á löngum tíma með því að steinefni úr heita vatninu falla út og hlaðast upp. Brot sem fundist hafa úr strýtunum ýmist mjög létt og gegndræft efni eða þungt og þétt í sér. Heitt vatn streymir stöðugt upp úr strýtunum og við ákveðnar aðstæður sést það á yfirborðinu. Þegar sjórinn mjög kaldur og lítið berst í hann af ferskvatni með ám og lækjum, verða andstæður kalda saltvatsins og heita ferskvatsins svo miklar að þetta skemmtilega fyrirbæri myndast. Líklegast að sjá þetta í marsmánuði, en það getur gerst á öðrum tímum líka. Trúlega hafa sjómenn á öldum áður tekið eftir þessu og þannig fundið strýturnar með handlóðum sínum. Þessar myndir teknar við Ystuvíkur strýturnar sem við austurströnd Eyjafjarðar til móts við Víkurskarð. Strýturnar voru merktar inn á sjókort, en þegar nýjar opinberar mælingar voru gerðar á 9. áratug síðustu aldar, komu strýturnar ekki fram og því voru þær þurrkaðar út af kortum 1987. Í staðinn voru merktir inn hverir á hafsbotninum. Hér sjáum við hita uppstreymið vel. Frægt varð árið 2005 þegar vísindamaðurinn og ævintýrahetjan Robert Ballard lýsti hverastrýtunum Lost City sem á 2700 metra dýpi á mið-Atlantshafshryggnum. Eitt af undrónum sem hann lýsti var svona hitastreymi þar sem heitt vatn kom niður undan kletti og það var skemmtilegt að uppgötva samskonar fyrirbæri á grunnu vatni í Eyjafirði, eins og við sjáum hér. Þessi litli þorskur leitar sér að æti í auðugu lífríkinu við strýturnar. Æ, hér heitt! Í maímánuði 1997 legði Jakob Kristjánsson lífefnafræðingur þýska rannsóknarskipið Poseidon í 1 dag til að leita að strýtunum og þar var kafbátur borð. Ekki fundu þeir strýturnar úr rannsóknarskipinu en ákváðu að skoða botn fjarðarins með kafbátnum. Á leiðinu upp sáu leiðangursmenn klett á 30 metra dýpi. Blaðagrein sem Jakob skrifaði leiðangurinn vakti áhuga Erlendar Bogasonar kafara sem bað í kjölfarið Árna Halldórsson skipstjóra á Hauganesi að sigla með sig svo hann geti litið á téðan klett. Strýturnar fundust samkvæmt staðarákvörðun Jakobs og Erlendur varð fyrstur til að kafa að þeim. Nú strýturnar friðaðar og eins strýturnar við Arnarnes norðan Hjalteyrar. Þetta fyrstu friðuðu náttúruvættin í sjónum við Ísland.